Hola, hola chicas y chicos, ¿cómo están? Yo soy Marcela y sean bienvenidos a mi canal. 1, 2, 3, funky. Bueno chicas y chicos, pues así como vieron ahí abajito en el título, hoy les traigo efectos de sonidos para tus textos. Bueno, pues te recuerdo que tengo una cuenta de Instagram que la cual me puedes ir a seguir, entonces nada, aquí en la pantalla te va a estar apareciendo. Así que sin nada más que decir, vamos a empezar. Bueno chicas chicos, espero les haya gustado demasiado el video. Si es así, no olvides de darme un like y de suscribirte. Y pues nada, nos vemos en el próximo video. Los quiero mucho. Bye.